Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Биһиги ааспыт темаҕа сүрдээх уустук боппуруоһу ырыппыппыт уонна то бүтэһигэр үгэскэ тиийэн хаалбыппыт. Ото саха литературата номохторго, үгэстэргэ тирэҕирбитэ үгүс уонна онтон наһаа улахан классическай таһымнаах айымньылар тахсыбыттара Өксөкүлээх Өлөксөйгө да баар, Платон Алексеевич Слепцовка да баар, оттон онно кимтэн истибиттэрин, хантан сурунан ылбыттарын барытын бэлиэтээн иһэллэр. Уонна ол наһаа улахан таһымнаах литература айымньытын да быһыытынан уонна театрга туруутун да быһыытынан онно театрга турбут улахан айымньылары оттон биһи көлүөнэ көрөөччүлэр элбэхтик көрбүппүт. Бүгүн литература ол иннигэр ол номох, үһүйээн литература буолан, онтон кэлин театрга туран аан дойдуну бүтүннүү сөхтөрбүт спектакльлэр буолбуттара биһиэхэ үгүс. Онон бүгүн биһиги оттон номох тэнийиитин, номох киэҥник биллиитин туһунан оннук кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытта кэллилэр саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын Союһун үрдүкү сүбэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, саха народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев, эдэр поэт уонна критик диэн чопчу дааны этиэххэ сөп Рустам Каженкин, саха народнай суруйааччыта, Ойунскай аатынан государственнай премия лауреата Семен Андреевич Тумат ити наһаа элбэх кинигэлээх олорор иннигэр. Онно биһиэхэ бүгүн кыттар Анатолий Слепцов, прозаик. Дьэ бастакы тылы Николай Алексеевич эйиэхэ биэрэбит. Саха бастакы классик суруйааччылара классическай таһымтан, уһулуччу үрдүк таһымтан саҕалаабыттара. Онон саха суруйааччыта буолар киһиэхэ дьэ олус ыарахан. Иннигэр итинник бэлиэлэр, итинник сүдү дьоннор тураллара онно сөп түбэһиэххэ наада ол таһымҥа. Ол гынан баран дьэ доор төһөтүн да иһин өссө төгүл төннөн көрдөххө суругунан литература диэн биһи араарабыт онтукпут биһиэнэ баара-суоҕа 120 сыл. Оттон тылынан литература диэн кэнники үчүгэйдик билиннилэр. Урут тылынан номохтору эҥиннэрэ олох ахсарыллыбат, аахайыллыбат элбэх кэм кэлэн ааспыта. Онтон кэнники кэмҥэ итиннэ болҕойон тылынан литература диэн ити олоҥхону нематериальная культурный шедевр мира диэн килэрбиттэрин курдук кэнники итинник сыаналааһын барда. Кулаковскай холобура сири дойдуну кэрийэр дии. Тылы көрдүүр уонна дьэ ити үһүйээн, номох, былыргыны кэпсиир кэпсээннэри, былыргы ырыаны тойугу онтон түбэ аайы тус-туһунан барыйааннаан сайдар. Аны туран биир темаҥ, биир хоһоонуҥ, биир хоһуйуу. Ону эккирэтэн истэр. Уонна дьэ уһулуччу ити дьоннору сураһан тиийэн истэрэ диэ дьикти. Уонна дьэ ол түмүгэр ити олох классическай, олох уһулуччулаах таһымнаах, конечно, суругунан литература ону үйэтитэн хаалара. Олох уларыйбакка, ол 100 да сыл буолан баран ону олох үүдүкчү кини бастаан автор суруйбутун курдук сурулла иһиллэр буолла. Оттон тылынан литератураҥ буоллаҕына дьэ ол ким кэпсиириттэн, ким сэһэргиириттэн онно эбиллэн, көҕүрэтиллэн, атыннык эттэххэ редакцияланан уларыйан хаалар буоллаҕа дии. Онон тус-туһунан итиннэ достоинстволаах. Олох судургутуттан эттэххэ, Ойуунускай суруйан хаалларбыт Мачайар Баһылай диэн норуот номоҕо буолбут айымньы ити кини дойду оҕото Дорогунов Ньукулай диэн Ойуунускай ити оҥорбута. Ити биһи театрбытыгар турбутун дьэ мин улаханнык сөхпүтүм. Итиннэ суоһалдьыйа толбонноох тиэмэтэ эмиэ баар дии? Эмиэ баар. Өссө этиэхпин баарабын Улуу Кудаҥсаны. Андрей Саввич бу театрга туруорбутун кэннэ хайдахтаах күүскэ дьайда биһи норуоппут культуратыгар төттөрү. Ити төттөрү эбит. Били өй дуораана иһиллэрин курдук эмиэ умнуллубут атын көрүҥҥэ киирэн өрө охсон ылан наһаа үрдүк таһымҥа таһаарда бу саха театра саха литературатын оттон саха литературата балахантан тирэнэн тирээбитэй биллэн туран норуот номохторугар онон дьэ биһиги тылынан литературабыт хас тыһыынча буолбутун сабаҕалыыр күчүмэҕэй. Күлтэгин тааһыгар суруллубут саха тыыныгар, саха хоһуйар ньыматыгар бу түүр омугун көтөҕө сатааммын мин түүн утуйбатым, күнүс олорботум. Уонна омуга үчүгэй буолбутун кини быһаарар. Түүрдэр кулуттара бэйэлэрэ эмиэ туспа кулуттаах буоллулар диэн. Дьэ атын таһымҥа, олох атын таһым. Норуот айымньытыттан тирэммит айымньылар олох уһулуччулуу. Аны норуот ылынара олох атын буолбат да көрөөччү. Театр ону туруоран норуот айымньыта литература буолбутун, онтон театрга туруорбута норуот ону көрдөҕүнэ олох атыннык көрөр буолбат да. Театрыҥ диэн буукубаттан драматург суруйбутун Шекспире этэллэр буотта ол спектакль репетицияланар бириэмэтигэр онно тексти суруйан биэрэр этэ диye. Театры кытта бииргэ үлэлээбит драматургбут Баһылай Харысхал эмиэ инньэ гынар этэ. Кини тематыгар сылдьар буолла. Онон били маннык наада диэн режиссер эттэ даҕаны сразу онно бэчээттээн илиигэр туттаран кээһэллэрэ. Онтон бу норуокка тирэҕирбит ити айымньылар Улуу Кудаҥса диэн Бүлүүгэ бараммын үс сопхуостан үс маҥан сылгы өлөттөрөммүн онно кэрэх курдук эмиэ эмэгэт курдук буолуохтаах ол сылгылары өлөттөрөн аҕалбыппыттан ити биирэ күн бүгүнүгэр диэри театрга сылдьар ол саамай дьоллоох сылгы буолуохтаах саха сиригэр үөскээбит төрөөбүт сылгылартан Германиянан иһин эргийэ сылдьыбыта кини Ону ити иччилээх буолаллар быһыылаах. Хайдах даҕаны киһи атыннык этиэн сатаммат ити Улуу Кудаҥса курдук айымньы, ити ойуун түүлэ да буоллун, хайдах эрэ киһи бэйэтин сэрэнэн-сэрбэнэн эмиэ били сахалыы маннык сиэри-туому оҥостон оонньоотоххуна ол иһигэр киирэн ол салгынынан тыыннаххына хайдах эрэ сыыһа-халты туттубакка эрэнэн, эрбэнэн сырыттаххына хатанар курдук. Ону ити хайдах эрэ эмиэ ити номохторго олоҕурбут айымньыларга уонна ити саха номохторугар итэҕэлэ эмиэ хайдах эрэ киирэ сылдьар быһыылаах. Ойуунускай суруйбута баар дии, Библияны Габриэль омук олоҥхото диэн суруйбут буоллаҕына, оттон олоҥхоҥ төттөрү Библия буолуон эмиэ сөп буолла. Уонна оттон омуктары даҕаны ылан көрдөххө, Холобур, ити Махарап Хараата да буоллун, Кутуйатаан театра, Пекинский опера, Но театра дьоппуоннар норуот номохторугар олоҕурбут, суруллубут айымньыларга тирэҕирбит театрдар. Холобурун, Кутуйатаамы икки аҥаар тыһыынча сыл диэн ааҕаллар, Пекинский операҥ 600-700 саастаах, Но театр эмиэ оннук уонна кинини Итэҕэл театра храм иһигэр маннык храмовой комплекска наара диэҥҥэ турар. Момох олоҕурбут айымньы киэҥ буолар эбит. Ол дойду оҕото диэни мин оонньообутум иһин балачча ыраатта быһыылаах. Ону маҥнай тыыннаах аттаах киирэбин иҥин дьэ суорун оҥоллоон Өндөрөй Хаабыс Барыыһабы көрсүм. Хайа Өндөрөй, бу Хаартыһыты, арыгыһыты, илээх киһини норуот дөрөй оҥорон эрэр үһүгүн дуу диэн эппитин ону биирдэрэ эппиэттээбит эбэ үчүгэй баҕайытык. Убайбыт былытын Алексеевич Ойуунускай суруйбут ээ диэбитигэр киһитэ тохтоо хаалбыт. Андрей Савич инженеровка оҥотторбут. Аҕыһы дуу, тоҕуһу дуу оҥорон аҕалбыттар. Онтон ол маннык хайдах эрэ маннык били сөп түбэспэт буолар. Били обоймаҕа ботуруон сөп түбэспэтин курдук эмиэ атынтар быһыылаах. Ону ити Ойуунускай хайдах уруйбутун курдук барбыта. Уонна хайдах эрэ хам тардан ыллар ылан уонна төкөрөөччүгэ эмиэ оннук интириэһиргэтэн эппитин-хааммытын биэрэн туран хайдах эрэ үлэлээбиппит. Онно Мин оонньоон бүтэн иһэн, тугу да кырдьыгы тугуһумуйалыахпын бу саха омук дьылҕатын суруллубут эбит. Ити хаарты, ити арыгы, баккылааҕар баахырдан туруон хаалар диэри, то биһиэхэ кистэл буолбатах. Ити аһы даҕаны, ити оонньууну даҕаны холобурун күн бүгүнүгэр диэри баар суох буоллаҕа дии. Оҕунан ба биһиги син биир баарбыт. Онтон ити Айаҥҥа сырыыга сылдьыы ити сылгылара туохтааһыннара ити тоҥон өлө сыһыыта оҕунан иһин биир тыыннааххын. Онтон бүтэһигэр кэлэн киниэхэ бу айбыт айылҕата биэрбит доҕорун олоҥхо бухатыыра хайаан даҕаны кини төрөөтө-үөскээтэ даҕаны олоҥхоҕо хайаан даҕаны кини ол сырыыларыгар мииниэхтээх сылгыта ата эмиэ төрүүр. Онон буоллаҕына ити хайдах эрэ киһиэхэ маннык киһини кытта арахсыспат ити аргыс курдук онтуойун кытта ити холбун дорогуунугун арахсыста да эмиэ бүттэ. Арааза буорта дойдуттан баран хаалар гынан баран отто мин тугу эрэ хаалларар лагларыйатыгар. Тугу эрэ хаалларар. Уонна ойуун түүлэһэр уруллубута балачча сүүсчэ сыл буолбутун кэннэ оччолорго диэри иһин режиссердар да артыыстар даҕаны ымсыыра санаабыт оонньуон баҕалаахтар бааллара буолуо. Өксөкүлээх Өлөксөй бэйэтэ баатаннан маннык бытык оҥостон баран ааҕара үһү диэн ити ахтыылар курдук ити суруйууларга баар. Бүтэһик ол кэнниттэн оонньооботохпут быһыылаах. Оонньуу олорон дүҥүр ылан баран маннык туохтуурбар бу манан арахсан хаалбыт курдук буолаабыт. Салгын хайдах эрэ маннык сөрүүдүйэн кэлбит. Артыыстар бары манна Московкаҕа били араас таҥастаах били маннык устар тэтим, кэрдэр тэтим иҥин диэнэ маннык сылдьаннар 400 киһи көрө олорор. Биир киһи оонньуу сылдьар. Бары хайдах эрэ буолан ылбыппыт. Ону хайдах эрэ оҕонньор кэлэ сырытта быһыылаах диэн буолбута, онтон саллаарыйыы буолбута, онтон соҕурдук умуллан тохтоон хаалбыт. Ити театрга бу хойукку бэриэмэлэргэ саха киэн туттар дьоннорун уос номоҕор сылдьар дьонноро Өксөкүлээх буоллун, Ойуунускай буоллун, Омуоһап туһунан буоллун, Күлүмнүүр туһунан буоллун, Исиидэр Бараахап туһунан буоллун. Итинник холобур айымньыларга ити Филиппиэнтэптэр тустарынан буоллун, Хабырыыл Баһылайыстаах, кинилэр аҕаларын туһунан. Онно ол дьоннору били дьон өйүгэр-санаатыгар маннык эрэ сылдьары Театрыҥ маннык таһааран, эттээн-сииннээн, саҥалаан-иҥэлээн, таҥастаан-саптаан, маннык тыыннаахтыы хаамтаран көрдөрдөҕүнэ, дьон-норуот өйүгэр тиийимтиэ буолар эбит. Быһыыта тугу эрэ таптаҕына, табыллыбатаҕына даҕаны иһин биир туох эрэ импульс маннык туох эрэ маннык хамсааһыны биэрэр диэммин ити өйдөбүлгэ киирдим. Онон ити Холобурун, театр диэн тэрилтэ литература уонна ити номохтор маннык быстыспат сорҕото уонна били хайдах эрэ тыын биэрээччи курдук хайдах эрэ мин ити өйдөбүллээхпин билигин. Холобур, мин илдьэ сылдьар миссиям оннук курдук. Биһиги номохторбутун харыстаан уонна ити хойукканнан хайдах эрэ истэбин мин. Мин Бэйэм театрым холобурун оонньууларын, ити испиктээкиллэри, ити дьоннору төһө да үһүдүлэрин, төһө даҕаны профессиональнай маастарыстыбата ордугун иһин, биһи хамнас туһугар сылдьар дьоммут, призвание да буоллун, гынан баран. Мин самодеятельнай народнай театрдары көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн. Ол дьоннор бу холобурун алта чааска диэри ким детсадка үлэлиир, ким от-мас тиэйэн кэлэр, ким мас кэрдэн кэлэр ол кэлэн бараннар бу театр диэн тугун сөбүлүүллэриттэн бу олох ыраас баҕаларынан, сүрэхтэринэн, өйдөрүнэн, санааларынан бэринэн тураннар отуччалыы иһин сыл оонньообут дьоннор баар. Героизм быһыытынан ааҕабын ону. Уонна ити эмиэ били Хахаҥ былыр-былыргыттан илдьэ кэлбит ити өйө-санаата дьону үтүктэн көрдөрөрө, дьон хайдах хайдах тутта-хапта сылдьарын маннык көрөн хос аат биэрэллэрэ хайдах курдук бэргэнин олоҥхоҥ холобурун театр одного актера эҥин диэн ааттыыллар буолта. Онон сахаҕа ити театр диэн дьүһүйэн үтүктэн көрдөрүү уонна ол ис хоһоонун дириҥэтэн өйдүү сатааһын былыр-былыргыттан олох төһөттөн олохсуйбут дьыала эбитэ буолла. Саха театральнай искусствота биллэн турар литератураҕа эҥин тайанан бу холобурун бу таһымҥа тахсыбыта. Биһиги итинники артыыстарбыт оонньоон хаалларбыттара. Олор ол биһиги салҕааччылар эрэ буоллахпыт. Ол биһиги эрэ бэрпититтэн тахсыбатах диэн буолла. Уонна номохтор норуот бэйэтин илдьэ сылдьар сиэрэ-туома, хамсаныыта, майгыта ити сыгый кырынаастыыр диэни Уустаах Избеков суруйбутун Ходулов туруорарыгар Уустаах Избеков ити оҥорбут туохтар ити табыктар, ити күпсүүрдэр, иирэрдэҕэ эҥин диэн ити материально оҥорон таһаарбыт Уустаах Избеков. Уонна ити боотур үҥкүүтүн онно ити кыргыс үҥкүүтүн үҥкүүлээбиттэрин күн бүгүнүгэр диэри биһи туһана сылдьалларбыт. Оттон Сергей Зверев хара саһылыгар ити били удаҕан туһунан номох баар буолта кыыһа сүгүннэрэн истэҕинэ били аара өлөн хаалбытыгар онно алааска ол алааска өлбүт алааһы өрө көмөн баран үс сайыны быһа ыһыах ыспыта уонна били араҥаска сытар кыыһын маннык көхсүгэр баанан баран алааһы истэргитэр этэ диэн номох баар. Ол онно тирэммит ити оһуор үҥкүүтэ погребальнай да буолуон сөп буоллаа дии. Онно ол хамсаныылара күн бүгүнүгэр диэри биһиэхэ туһалыы сылдьаллар ити соҕуруу баран үҥкүүлээтэхтэринэ ол хамсаныылары оҥороллор бу биһи дьоммут эмиэ. Аны ити сиэр-туом уонна ити норуот мунньуммут баайын өйдөнүүгэ билигин хайдах эрэ бэрээдэктэнэр кэмэ кэлбит курдук. Ол мин ити идэлээх дьоннору кытта иһин балачча элбэх дьону кытта бу үйэлээх ааспар алтыһан, сорохторун кытта бииргэ үлэлээн, этэргэ дылы бу кутуруксуттаан иһин кэлэ сылдьан ону үөрэтэ санаан көрдөхпүнэ уонна хайдах эрэ ыал-ыал бэйэтэ киһини харайыы, дьаһайыы эн ити этэн аһарбытыҥ бу били баарыын түөлбэ-түөлбэ аайы тус-туһунан буолар диэн охунан баран онно сэрэхтээх баайы боппуруостар бааллар. Мин билэрим курдугу оннук быһаарбат киһи бу сыыһар диэн өйдөбүл үөскээн эрэр сахаларга. Саха киэнэ диэн уопсай бэйэбит киэнэ буолла. Онтон дьэ бу түөлбэ-түөлбэ, аймах-аймах ол төрүт сокуоннарын уонна ол төрүт итэҕэллэрин итэҕэлин киэниттэн онно тахсыахтаах. Олоҥхо театра диэн билигин ити киин тутуллан иһиннээн дьэ сайдан киирэн бардаҕына ити саха сиэрин-туомун обрядтарын ритуал быһыытынан Конфуций холобурун ол кытайдарга маннык кэрчиктээн бу маннык быраабыла бу маннык барыахтаах диэнин оҥостуохпут иннинэ ити арааһа иһин биир итинник тарҕанан бара турара буолуо. Ону буоллаҕына литератураҕа ити биһи театр көрдөрүүтүгэр суруйууларга критиктэр тойоннооһуннарыгар иҥин театроведтар иҥин барытын түөрэ түмсэн хайдары үлэ-хамнас бардаҕына уонна ити арчы дьиэлэрэ итэҕэлгэ үлэлэһэр дьоннор бааллар. Гынан баран бары хайда эрэ билигин арҕам-тарҕам. Бу мин үйэбэр оннооҕор холобурун маннык арда атан эрэр уолаттар үлэлээн-хамсаан бардахтарына уонна эдэр ыччат көлүөнэттэн көлүөнэҕэ холобурун бэриллиитигэр бэрээдэктээһини все-таки төһөтүн да иһин ханна эрэ оҥоруохха наада. Холобур, мин ол эппэппин, холобур, биһиги сахалар биибиэни сурунуохтаахпыт диэн эппэппин гынан баран бу саха маннык гынар, саха маннык буолар диэн туох эрэ хайдах эрэ ханна эрэ намектар наада буолар кэмнэрэ кэллэ быһыылаах. Сааһылааһын диэн ити аата сааһылааһын. Сааһыланыахха наада буолан эрэр. Биһиги биир аан дойдуттан ханна даҕаны тахсан атын дойдуга баран үөһэ дуоллара да киирэн олорбот дьоммут. Онно манна баарбыт тухары манна атын омуктары кытта атын аан дойду иһин биир олоробут ол учуоттаныахтаах гынан баран ол хантан кэлэр тыалын ону сороҕуттан хаххаланан, сороҕор аһыллан биэрэн, сороҕун өйдөөн бэйэбит киэнин эмиэ сааһыланан чөкөтөн холобурун оннук олордохпутуна арааһа үйэбит уһуоҕа эбитэ буолуо. Баайсыы билигин ити элбээн эрэр. Хамаев диэн киһи учууталлар коньюкулларын бириэмэтэ лекция аахтар эбит. Онтон биир дьахтар ыйытта: Герасим Семенович, саха омук дьылҕатын туох диэхиҥ диир. Саха омук Туора күүстээх олох аан дойдуга аналлаах буолан бу хайдах даҕаны холобур кини этэҥҥэ сылдьар. Эбэтэр былыргы итэҕэл быһыытынан айыытын боруостуор диэри киһи эмиэ ынараа дойдуга барыа. Бу орто дойду онтуойун өйдүөр диэри. Ону дьэ иккиттэн биирэ буолуо диэтим. Онтон театрга кэлэн үлэлии сырыттахпына үс түөх хонон баран хайа дьарааһын саха омук кыраммын омук диэбит үһүгүн дуу ол айыы оҥорон баран ону боруостуу сылдьар омук ол ол этиигэ икки саҥаара эмиэ баар этэ диибин. Өксөкүлээҕи Ыскырыыбын диэн кыһыйа сылдьыбыта дии. 20 тыһыынчаны ылан баран бу Октябрьскай революцияттан куотан барбыт. Октябрьскай революция сыл аҥаара иннинэ ол 20 тыһыынчаны ылан барбыт уонна Хоккуобайа диэри отчуоттаабыт отчуотун ким Алексеев булан ото барытын архыыба хаһан таһаарбыт. Онон ити итини бэрээдэктэниэхпитигэр диэри наһаа илин-кэлин түһүспэккэ хайдах эрэ бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн улахан дьалхааннаах бириэмэлэр буолан хаалыахтарын сөп аан дойдуга. Онон онно ким түмсүүлээх, ким сомоҕолоһуулаах, ким биир өйгө-санааҕа, биир итэҕэлгэ киирбит ол тыыннааҕырдара буолуо диэн. Рустам, литератураны оҕолорго үөрэтэҕин уонна үһүйээнтэн тахсыбыт литература наһаа күүстээх буолар диэн эн дьэ туох санаалааххын? Мин итиннэ эбэн эмиэ биир инник улахан холобуру Софрон Данилов Манчаары туһунан номохтору түмэн, ону уус-уран айымньы оҥорбутун ити этиэхпин баҕарабын. Бу иннинээҕи программабытыгар оскуолаҕа тохтуу сылдьыбыта. Ити айымньы ол оннугар архыып материалларыттан ол дьон киһи этэн хаалларбытын ону киллэрэн, ону үөрэттэрэ сылдьыбыт. Ол гынан биһиги иһин биир ол оннугар ол Софрон Данилов айымньытын аахтарар этибит, тоҕо Ол кинилэр киллэрбиттэрэ оҕоҕо тиийбэт. Онтон Софрон Данилов талааннаах киһи буолан, улахан суруйааччы буолан итини айымньы оҥорон таһаардаҕа дии. Манчаарыны образ оҥорон, ол оччотооҕу кэмин барытын биэрэн, аны сүрдээх үчүгэйдик маннык новеллалар курдук кэрчик-кэрчик арааран, ити эмиэ Манчаарыны толору арыйарга биир сатабыл буолар. Ити айымньы оҕоҕо ордук тиийэр. Платон Алексеевич Улуу Кудаҥсата холобур хаамай интэриэһинэй мин киириитигэр баар диэн мин киириитигэр анаан биир да уруога биэриэхпин сөп. Киирии тылыгар. Онно этиллэр бу олох былыр тойон-тойон эрдэҕинэ уонна ол аҕаттан уолугар, уолуттан сиэнигэр бэриллэн бара турар этэ диэн онно ол онтон кулут чаҕар өттө эмиэ ол курдук илии-атах үлэһит эмиэ ол курдук бэриллэн иһэр этэ уонна ол ону киһи буолуохтааҕын курдук ылынар этэ диэн. Уопсайынан таһым диэн баар быһылаах. Уус-уран таһым диэн. Ону сатаан оҥорор киһи оҥорор. Инник номох элбэх, элбэх элбэх номох баар. Үһүйээн ол ону итинник уус-уран таһымнаан биэрэр, уус-уран айымньы оҥорон биэрэр диэн дьэ оҥорбут киһи элбэх гынан баран дьоҥҥо киһиэхэ тиийэр гына таһымнаан биэрбит киһи сүрдээх аҕыйах. Олох кэнникилэртэн Куорсуннаах аан талҕатын ааттыахпын сөп. Ити эмиэ оруоһуттар тустарынан оттон уос номоҕо буолбут кэпсээн, үһүйээн араас өттүттэн олох кинилэри били эккирэтиилээх туохтаах буолан араас өттүттэн итиннэ киирэн ону Куорсуннаах бу наһаа элбэх сылын итиннэ бараан туох баар онно сыһыаннаах дьоммутун сэргэбитин киэн туттар дьоммутун бүтүннүүтүн киллэрэн барытын ситимнээн наһаа улахан ити эпохальнай роман оҥорон таһаарда. Кэнники айымньылартан ити буолар чаҕылхай улахан холобур дии саныыбын. Семен Андреевич. Наһаа түгэхтээх ыарахан санаа кэлэн олорор. Норуот бэйэтин көмүскэниитин устуоруйата таххан кэлэр ити кэпсэтиихититтэн. Норуот өйүгэр-санаатыгар көлүөнэ көлүөнэ хаалларбатаҕа буоллар ити фольклорбут бары материаллар суох буолуохтара этэ. Аны баар буолбутун кэннэ Российская империя үрэллибитин кэнниттэн, советскай система кэлбитин кэнниттэн хайдах ынан тыыннаах хаалларыы боппуруоһа турбута. Ол боппуруос биһи уруйааччыларбыт төбөлөрүнэн барбыт. Ол иһин буоллаҕына, фольклору көмүскээн историята үөрэтиллэ илик. Фольклор көмүскэммит историялаах, олус дириҥ, наһаа киэҥ историялаах. Норуот трагедиятын, норуот көмүскэммит историятын уонна көмүскэннээх историятын, историятын ол көмүскэбититтэн туох туһаны ылбытын өйдүөхтээх. Ол этабыгар, ол эргииргэ биһи кэлэн бу буһа-хата олоробут дии саныыбын. Герасим сөпкө эттэ, кини этиитэ барыта сүрүннээх, төлкөлөөх. Ынчата сүүрүрдэ 5 сыллаахха саха фольклора диэн аан бастакы бу үрдүк эрэ ханаллаах фольклор кинигэтэ уһуруйбут суорун омоллоон улаханнык туоххаһыйбыта. Ол иһин була кини хайдах гынан фольклор тыыннаах хаалларар туһуттан кини Сунтаар ырыаһытыгар тойусутугар Сергей Зверевкэ тиийэн оны кэпсэтэн-ипсэтэн кинини өйөөн ити саха фольклорун тыыннаах хаалларар боппуруоһун суорун омоллоон икки Сергей Зверевки хаамай критическэй момеҥҥа ити баһаарбыттара. Мин фольклорист Баһылай Павлович Ларенко этэ сатыыбын. Эн бу манна тоҕо биирдэ тыл эппэккиний? Эһи тиллиэхтээх. Сергей Зверевкэ Улуу Москва туһунан тойугу уһуруй диэн идиэйэни суорун ылан биэрбэтэҕэ буоллар, нууччалыы уонна сахалыы поэма тылбаастамматаҕа буоллар, Семен Новгородов соҕотох Елена Семеновна немецтии тылбаастаабатаҕа эбитэ буоллар, Москва туһунан тойук арааһа киһи билиини ылына уохтаах этэ. Сүрдээх улахан тирэх буолар өйдүүллэр биһиэхэ билигин бааллар. Наһаа көтүмэхтик көтүтэ сылдьабыт, наһаа көтүмэхтик баран иһэр курдукпут. Ити олус баар. Ыараханнык, нүһэрдик аргаайдык сыыллан история киириэххэ наада диэн мин идиэйэлээхпин. Анатолий, номохтон литература уһулуччулаах айымньылара таххаллар диэн. Оттон эн ити Быков мыс диэн айымньыҥ эмиэ ханнык эрэ кэпсээнтэн уһулуччулаах айымньы буолан таҕыста дии. Ол Быков мыс айымньы үөскүүрэ диэн күтүөтүм ол кэлэн кэпсээбит ол бэйэм ол Быков мыска сылдьыбатах Ол маннык дойду баар диэн. Ону хайда эрэ хатаан биспитим уонна ол чех режиссеру көрсүбүтүм манна Уус Алдаҥҥа дииргэ айаннаан бара сылдьыбыппыт. Онно ол кини эппитэ ол туох да суох сиригэр ол чехтарга оннук били саһыллар эрэ бэйэ-бэйэлэри үтүөтүүнү баҕара сирдэрэ диэн ааттыыллар туох да суох сири. Ханна оннук буолуоҕай? Кураанах сири оннук ааттыыр биһи омукка оннук табыллыбат диэн ханна эрэ санаа киирбитэ уонна ону эпиграф курдук оҥостоммун дьэ ол суруйдаҕым дьону Бастакы дьадьаматын оттон суруйан баран Уйбаан Сабаев тэрийбит Ааҕар Саха сирэ диэн бөлөххө ыыппытым онно эбии хабыы киириэн наада курдук эбит диэн суруйбуттары олорон толкуйдаан баран кэҥэтэн кырдьык ити айымньы бэйэтэ тахсан кэлбитэ. Дьон хордоммут сиригэр ол көлөһүннэрин тохпут сирдэри кураанах сир суох буолар диэн идеятын суруйдаҕым дии. Ону онтукам ол арҕаа баартан суруйар сыаналыы эрэттэргэ үчүгэйдик көстүүтэ буолуо инньэ сыанабыл биэрдэхтэрэ буолуо. Биһиги омукпут, норуоппут үрдээн хах театрын сэҥээрэр туохтан да ордорор быһыылаах диэн өйдүүбүн көрөбүн. Уонна сир түгэҕинэн истэбин ол архаика сөп буолуо этэ диэх курдук санаалар бааллар диэн гынан баран бу омук бэйэтин бу туругун бигэргэтээри инник номоххо олоҕурбут айымньыларын туорууларын көрө кэлэр быһалаах диэн. Мин биир бэйэм эмиэ ити сылгы кырынаастыырга дэгени дугуйуруулун онньоон турабын. Тааттаҕа Ельцин саҕана народнай театрдан наһаа элбээтилэр диэн ол аччатар баҕаттан смотр оҥорбуттара. Онно ол Таатта народнай театрын көмүскүөх ханаада аатын көмүскүөх ханаада диэннэр миигин ол оруолга туруораннар онньоон иһин көмүскээн турабын Таатта театрыгар. Бэккэ оонньоотуҥ дуо? Отон аны халын народун үчүгэй сылдьар. Ону кэнники толкуйдуубун ол баҕардар онтон хаҥаламмыта дуу Отут төһө да пьеса оонньооторбун норуоту билиниэтэххэ бууйа буоллун, суон дурда буолуом, суох хахха буолуом диэн андаҕар хайда эрэ син биир үрдээҕэр ылынаҕым быһыылаах. Инньэ олохпор даҕаны оннук хайда эрэ тиэттэрэн кэллим курдук бэйэм гына буолбунан. Ити айымньы суруйарга эмиэ бу омук быһыытынан туора сүрүннээх булуохтаахпыт уонна ону батыһаатыахтаахпыт диэн айа тута хатыым буллаам дии. Билиҥҥи кэмҥэ эмиэ сорохтор этэллэр дии тоҕо биһиги хаҥа мифология айбаппыт ыйгын диэн туох ити Кастанеда курдук айымньылары суруйан арҕаа омуктары соһутан дьэ бу аан дойдуга аатырар айымньы тоҕо таххыбатый диэн эмиэ боппуруостар үөскүүллэр ону ханна эрэ эттээх баай курдук санаабат. Бэйэбит мифологиябытын олоҥхобут төрдүттэн уларытан атыннык сирэйдээн-харахтаан таһаардахха биһи бэйэбит даҕаны ыһыллан хаалыахпыт курдук буолан таххар. Театр оруола мин санаабар иннэ сүрдээх күүстээх онно улахан суолталаах. Норуот туругун тута сылдьара онно бигэргэтэ сылдьара наада диэн бэйэм көрөбүн. Дьарааһын идэлээх киһи олох биһи өйдөөн биирдэ эмэтэ иһин элэс өйдүүрбүтүн кини олус сиһилии өйдөөбүтүн кэпсээбититтэн мин сөхтүм уонна үөрдүм. Ити народнай театрдар артыыстарын. Сибилигин ити туһунан сиһилии толкуйдаан көрдөххө, бугатын атын хартыына таххан кэлэр. Норуот искусствоҕа, культураҕа тардыһыытын бэлиэтэ наһаа үчүгэйдик ити этилиннэ. Биллэн турар, кини били бэйэтэ үлэлии иһиллэр буолан, үлэлии иһиллэр артыыстар туһунан уничижительнай оҕустук кини эттэ дии биһи хамнас туһугар үлэлии иһиллибит. Наһаа оннук буолбатах, этэ биллэн турар. Хамнаһа оҕо үлэлиэҥ үлэлии иһиллэр. Баарай хамнаһа оҕо үлэлиир дьоннор бу биһиги дьэ алдьархай дьэ аатырдар дьонноро, суруйааччылар отуттан тахха хамнаһа оҕо үлэлии иһиллэр дьон. Онон ити улахан суолтата суох. Хамнас ылаҕын дуу, ылбаккын дуу диэн. Ол гынан баран дьэ умсугуйуу диэн баар. Киһи умсугуйан туран, тардыһан туран, кутун-сүрүн ууран туран, дьулуһан туран үлэлиирэ хамнас төлөөтүннэр, төлөөбөтүннэр биһиги Хим биир суруйа сылдьабыт. Тумакка хамнас төлөмө да хим биир суруйа сылдьар. Уонна иннигэр өссө былааннаах мин ону суруйуом, маны суруйуом дии-дии. Ити биир араҥа баар ээ. Норуот театрдарын артыыстарын араҥата. Наһаа культураны өйдүүр, наһаа дириҥ үөрэхтээх дьоннор. Кэтээн көрөр, анаан уоппускаларыгар киирэн театры көрөр. Бу дьоннору олох кумир оҥостор дьоннор. буоллаҕа дии. Инньэ диэммин уорбалыыбын. Онон дьэ итинник дьону биһи өйдөөтөхпүтүнэ, сыаналаатахпытына ити баар дьэ билиҥҥи норуот культуратын хаамай сүмэтин иллэ сылдьар дьоннор. Культура биэрии конкуренцията үөскээтэ. Бу конкуренция куһаҕан конкуренция буолбатах. Бу талааннар мөккүөрдэрэ. Бу талааннар хапсыһыылара. Бу талааннар хайдах курдук төрүт материалы өйдөөһүннэрин улуу философията тахсар дии саныыбын. Онон биһиги дьоллоох норуоппут. Народнай театрдардаахпыт, улахан искусство тутан иһэ театрдаахпыт. Ол гынан баран народнай театр эһиэхэ улахан театрга олор бүтүйдүү сүгүрүйэр, астынар. Ол гынан баран бэйэтин эмиэ намтатыан баҕарбат. Дьаҕардаах үчүгэйдик бэйэтэ тутан иһэр. Дьэ онон ити наһаа интириэһинэй хайысха биһиэхэ баар. Эн сөпкө эттиҥ буолан баран олох сыыһа эттиҥ. Мин эйигин хайгыы иһиттим буолан баран улаханнык Сирдик. критикалии сэмэлии иһиттим. Народнай театрдары сэҥээрбэт курдук хайдах эрэ кинилэри иккис суортаах курдук көрөбүт. Ол гына дьонноро сэргэлэр наһаа үчүгэйдик көрөллөр. Оттон ити кинилэр сыыһаллар, сэҥээрбэппититтэн бытах тиийиммэппититтэн биһиги кыайан онно тиийэн, ону кэрэхсээн. Дьиҥэр итини кэрэхсиир наһаа наада этэ. Тумат буоллаҕына комплиментарнайдык дьэ бу театрдар эһиги диэн үчүгэй баайдык эттэ. Дьиҥнээх хамнас ылар театрдары биһи барытын хайгыыр буолбатахпыт. Дьэ биһи кытаанах дьоммут, киһи наһаа сириксэн дьоммут. Үксүлэрин сирэбит. Иҥин арааһын айдаан. Куһаҕан приличнэй суох хамсааһыннары оҥорор киһи саха киһитэ тин эстетикатыгар баппат быһыылары тылыгар киирбит оҕонньор ону маны туойбутун ону сокуон оҥостон үүт маас түһэрэр түгэннэри биһи олох сөбүлээбэппит. Уонна үгүс испэктээкиллэри биһи олох сөбүлээбэппит. Онтукпутун ити критика эҥин диэн туох да суох. Ээ, кинилэр оннук биһигини арҕааҥылар хайҕаатылар диэн өссө өһүргэнэр гыналлар. Олох сиэрдэрин сүтэрбит дьоннор хайҕаабыттарын, олох буорайбыт дьоннор киһи аҕынньыта түллэр эстетикалаах ити арҕааҥы культуралар дьэ төһө куһаҕан буолар даҕаны ону хайгыыр дьоннор бааллар. Ону ол анаал хайысха. Дьэ онно сөп түбэһэ сатаан олох киһи сиэригэр баппат быһыылары трактовкалары оҥорор испэктээкиллэр бааллар. Онон хамнас ылар дьону биһин кэрэхсиир буолбатахпыт. Ол гынан баран ити норуот театрдара хамнас ылбат дьоннору кыайан өйөөбөппүт диэн тимин этэбин. Төрдө олох ыраах. Ити биһи да кыаммаппытыттан ол биһи хамнас ылбат суруйааччылар онно манна барарбыт эмиэ кыһалҕа була массыына буларбыт иҥин. Онон кыахпыт кыччаан хаалар. Хамнас ылбат киһи тугу баҕарар туойуон сөп. Оттон эн молуоккуттан хамнаһыттан сылдьар киһи мин эн хонтуруолгар сылдьыахтаахпын буол. Хамнаспын эн төлүүр буолла. Холобур, Саха театра пионовая беседка диэн туруорбута. Кытайдар Пекинскэй опералар буоллаҕына биһиги туйаарбабытын туруорбуттара. Кинилэр кэннэрэ билим трактовкалаах Николай Алексеевич этэрин курдук маннык бытыккалаах эҥин сирдэр уот уһутаакылара итирикси деген холлоочу ыгын хадарадайбыы дьон табаарыс эмиэ маарыннаах холобур арга баата киирбит киһитин курдук гынан баран испэктээкиллэрин бүтүүтүгэр мин маҥнай сөбүлээбэтэҕим гынан хойут үөрэ санаат олоҥхобут кэстэрбэтэ син салгына баара диэн үөрэ санаат Театр сайдан барар туох ити эксперименнээһин иҥин диэн холобур баар. Дьэ ону ити аһары түспэккэ хайда эрэ эксперименнээтэххэ итиннэ быһах биитин курдук быһыылаах. Кыратык били өксүгүлээх уруйбутун курдук хаҥас диэки халбас гынныҥ даҕаны халбас харатын курдук халбайаҥ айан ити ортотун ханан эрэ булан дьэ туохтаабыт киһи оччоҕуна дьэ ити Ынараангылартан биһиги ылыныахтаахпыт буолту. Театрыҥ диэн европейскай искусство буолла. Темабыт хүннүнэн оттон биһи эмиэ хаба быраҕан кэпсэтистибит. Номохтон үөскээбит олус күүстээх литература. Ол литература туруута эмиэ олох классическай спектакльлэр буолбуттара диэн народнай театрдар уонна профессиональнай театрдар диэн кэпсэтистибит уонна театры бартын туруоруутун бартын сөбүлээбэппит иин араас хамсаныылардаах театрдар эмиэ бааллар диэн темабыт кэҥээтэр кэҥээн иһэр курдук. Бу биэриини түмүктүөҕүҥ. Номохтон тахсыбыт литература театр сценатыгар туруутун народнай да театр сыанатыгар уонна оттон профессиональнай да театр сыанатыгар туруута бу маннык элбэх ханаалары үөскэттэ. Эһиги күндү көрөөччүлэр, толкуйдуу сылдьыҥ, театрга кэлиҥ, саха номохторун ааҕыҥ, онтон тэйимэҥ, улахан кистэлэҥнэрдээх, наһаа элбэх хаттыгастардаах саха литературатын ааҕыҥ. Бу биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы.